Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan subscriber dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda akan berbagi sedikit ulasan-ulasan baru yang menarik dan tentunya bermanfaat. Nah, kali ini saya akan mengulas tentang apa yang bikin punya istri keluar berkali-kali sampai berjam-jam. Namun, sebelum ke pengulasan, saya ucapkan terima kasih terlebih dahulu terutama subscriber yang setia menyimak video-video dari kami. Dan saya doakan kalian semua akan diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Cara agar istri Anda atau Anda bisa keluar berkali-kali di saat Anda sakit batuk maupun pilek secara alami, Anda bisa memanfaatkan obat herbal yang cukup mudah untuk Anda dapatkan dan tanpa mengandung efek samping. Obat tersebut yaitu madu murni, di mana madu murni ini mempunyai segudang manfaat untuk kesehatan tubuh kita yang salah satunya bisa menekan diri hingga berkali-kali. Menurut alodokter.com, madu mengandung zat antibakteri dan antioksidan yang mampu mengatasi infeksi dan iritasi di saluran pernapasan, sehingga dapat meredakan batuk. Selain itu, madu juga dapat membantu mengencerkan dahak. Itulah alasan mengapa madu dianggap sebagai obat batuk alami yang efektif. Nah, untuk cara penggunaan dari madu murni ini cukuplah mudah. Bagaimana caranya? Simak terus video ini hingga selesai. Namun, sebelum lanjut, saya ingatkan kembali bagi para pemirsa yang belum berlangganan channel kami. Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe-nya. Dan kemudian Anda aktifkan loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi kita jika ada video terbaru dari channel kami. Terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu madu murninya. Kemudian Anda ambil sebanyak 1 sendok makan. Setelah itu tuangkan ke dalam gelas. Nah, kemudian Anda tuangkan air yang masih hangat ke dalam gelas tersebut sesuai selera Anda. Kemudian aduk hingga tercampur rata. Setelah itu Anda tinggal mengkonsumsinya. Cara mengkonsumsinya ialah jangan langsung Anda telan. Mulaikan dibuat kumur-kumur terlebih dahulu, barulah Anda menelannya. Jika masih terasa berlendir, Anda bisa mengulanginya lagi. Namun insya Allah, jika mempraktekkan ini, lendir-lendir di tenggorokan, di hidung maupun di area lainnya akan keluar semua. Dan itulah untuk ulasan hari ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya.